ole ma sain ka chane lot clear thin tu zong te chi bai vek ule tun tu ma chuan US in tlan pui thlir lok na Donald Trump an vote zali Joe Biden an vote za somthum pariat he thu kan ngai thak tur hi ti ke zo te zia ania uluk takin kan ngai thanga he thu tang hian ngai dan kan siam thiam nge in rin om America in than pui chung chang kan ngai thangun ta he mai in thangrama reng chuan atling tur mi malemo party mo hriat lok hi a har sa a an vote mo za tur phei chu soilok ngai na om lok to kania ma serin thuero soi thiang ni tat zol nei thu hla ni lovin pima chut dan ka han soi don ani in than pui ma sa kum sang ni som porok po khan Donald Trump tlin ngai tur tho voi thum ngot ka po sa oi theilo kan tam nak hle ani la taka khati la ya por rang siam tu te khan Hillary Clinton tlin theina chance kha za somriat panga lai ni in an chua choi mai sia chuti la ya Donald Trump atling don lo ti ve sak khachu aoi omlo em bokani tuna po hian bol ren kha chuan Joe Biden tlin theina chance chu za somriat chunglama anda le vu to maya ke hi chon ka han ring lo le em khopa Donald Trump an van tlang in khom public meeting rally hoi hot to chuan mihring sing telian pung khom luya Joe Biden na han hoi hot vea Mizoram gan wadi sikula nu ho nau omni om lek te hian ain hor khom ve leta heng te hi democratic media lam chuan corona hri pui the dar hlo lu ta wanga mi pui pung khom tamlo angin an puang charchara a shima an tongkam an thoi her an chet vel dan han thlir hian han khai khin chi pon nilo Biden thu soina hmuna reng mi pui laman focus ngam ngai me ulo Donald Trump ve thung chu Elvis Presley awang lai ang mai khan mi pui nan bor lui ani ber mai tin Democrats ho tol yan then khateril ro kho a han chelai leng mai khopa khatia president berin corona she puya han kai ve hlau mai kha an lom em maya then khat pei chuan thida ise ka tilutuk an titlok mai ne chutia president ber she pui ve ta chu president na thok theini talove tin pai thak dan lo ngai to man mo le peka ma sen chilper tak ngial po ahul man lo zong ani e Donald Trump chuan mun sanga campaign pe pui thlakin alo out treng na sole hle to sia an thin rim em tingai na lan der silo reng thua kumu pale zual to tong hriat har sa tak englai po na ping tong tup reng mai Joe Biden te ang hi zong White House han lu tur meu chuan a theu ne ma ni ti hi American stam zok hian an hre chiang tok tura ngai la a ha dam thlak berang tun tumi wesin thlan pui hi adang lambik riau na chan pakhat le chu Supreme Court just ruat hi ani kumri chungin Donald Trump chuan just pathuma ruat fel der to hi Democratic lamtan ngai tha mai chi ani mi alo kumsang kha sakwa somsari pathum kumlam dai to nauti tlak phalna Supreme Court in alo pass to chu ti dang lamani nge dona hi Democrats lam hian point em ani sedan le pathian in dona ni e tepo ti la adik thokhat viawang America in thandan kalphung hi kan ngai thangun to hle maya senon ngai to lo tura da taila mi puiten direct taka president thang lovin president thang tu tur electoral college voters an thang masadon ani state in hian mishing tam dana serin electoral college vote an nei dan ain zat lo hle maya avai thuin state le territory somnga pahi te vote belkhom hi zanga somthum pariat ania heta tang hian vote zan hi somsari mutling masa zok chu president an ni mai don ani November ni thuma in than puyatan an vote thak tran ani to ama sign state tin te vote nei dan le Republican Party tamna state le Donald Trump atlin nge thei dan kan bi chiang don ani American a hian tun ma tang to Republican Party state ru kol lo ni sa shrim Republican candidate chu vokpui po ni se kan vote don ti thei khopa conservative state som lion oma chung te chu Utah state mishing za zela Republican Party mi somnga pakwa point panga an oma iominga somnga pakwa point pani anom boka Idaho a somnga paruk point pathum an oma Alaska a somli pariat point panga anom boka Kansas a somnga point pakhat an oma Nebraska a somli pakwa point panga anom boka North Dakota a somli pasari point pali an oma Alabama a
somli pariat point pakuan oma South Dakota a somli pariat point pakhatan oma tin Montana a somli pasari point pakhat ten oma ne state lian le mishing tam ne ro anil hlom lo na a kongro sa tham takan ni tuna hian state sarkar kan tianga Republican Party in Arawan Real State somni pakwa la yan oma Democratic lamaro Real State som pakwa te hi California ti lo state dang chu tero te ten ni ve tho mai state pahnia sarkar in tro man tiang hian Arawan Real ve bokani report chen khata chuan Democratic Party hian members noi zan hi somruk lai ni in anin chala Republican lam hian party members noi za somruk vel lek ne yangin an report bokani hei po hi arin hlel om kher mai a chan chu anram history a hian Democratic Party a in Republican Party ten Arawan Real ngun zokin president an tling ngun zok dai loi si ama sai state ming le electoral college vote an nei dan ba ka Donald Trump atana bial him then khat an talang le daila pakhatna Alabama state sabla pakhat kan hriat fo thin Sweet Home Alabama ti te pom kha he state hian electoral vote pakwa an neya Republican state ru kol an ne panina Kentucky an ni hian pariat an neya hei po hi Donald Trump na hui nge yang pathumna North Dakota an ni hian pathum an neya Republican state an ne palina Alaska an ni po hian pathum bok an neya Republican state tho an ne pangana Louisiana pariat parukna Ohio a som pariat pasarina Arizona som pakhat heng state pathum po hi Donald Trump hinalak vekarin om hle ani a chan chu America ram khotsak lam vawkam New York atanga marlam state te naw neu ho le khothlang lam vawkam California te hian Democratic Party an tha ve tat maya aram laili lama hi chuan Republican lam an tha thunga ne pariatna Mania pali pakwana Oklahoma a pasari somna Arkansas a paruk som pakhatna Maryland a som panhina Oregon a pasari heng state panga tang hian Oklahoma Oregon te hi Donald Trump vote nge turan ni som pathumna California somnga panga California hian vote an nga bera misolten mun reng an changlo an lo ti thin Los Angeles angil khopui omna nia tunai ro khovel huapwa nom chen na le sual tual tha tam na ber khopui alo ni ta he state hi Democratic Party te tan chuan aram thiang him ani rengot tin San Francisco khopui mi thiang him Francis a khopui hei po hi khovel huapwa mongko hurle no chi ron na hun pui ni ba ka setana ko ran te po ngetta kan din na hun ani heng hi Democratic Party tan chuan khopui thiang him an ni hrim mai California state hi chu Democratic lam chan tura ngaila sompalina Massachusetts an ni hian vote som pakhat an neya Democratic an chak ve mai the sompangana Pennsylvania an ni hian som hi lion ne boka Republican Party an chak nge rin om somparukna Colorado pakwa sompasrina Michigan somparuk heng state pahnia hian Donald Trump chak nge bokang sompariatna Rhode Island pali sompakona Connecticut pasari somhina Minnesota somhi pakhatna South Carolina pakwa somhi panhina Delaware pathum somhi pathumna Mississippi paruk heng state paruk atang hian Connecticut Minnesota South Carolina le Mississippi ate hian Donald Trump chakang somhi palina South Dakota anni hian vote pathum an neya Republican rukol state anni somhi pangana District of Columbia hei Washington khopui huam chung khu ani maya vote pathum an nei vea Democratic lam an chak mai thei somni parukna Missouri somni pasarina Tennessee som pakhat heng state pahnia hian Donald Trump chakang somni pariatna Florida state hian vote somni pakwa line nei vea Barack Obama khan he state vote hi lo hui ve zoi to a kumsani som purukin than puya khan Donald Trump an a hui ve thunga tuntumin thana hian anin chuna sat ber tur state ani bokang mase Trump a bok hian a hui le ngei don ani somni pakona Montana pathum Donald Trump an votang somthumna Texas hian somthum pariat lion nei boka hei hi a in chuna sa hle bokang mase Donald Trump hian alak ngei tur state ani
somthum pakhat na Georgia hian som parukan nei ve thunga Donald Trump ta tur anni bokang somthum panhi na Nebraska anni hian pangan neya Republican Party Rukol State anni somthum pathum na Utah hian paruk anneya heipo hi Republican Rukol State anni somthum palina Hawaii thlerkar hian palian neya Pearl Harbor omna khane Republican chakna turani somthum pangana Nevada paruk somthum paruk na Vermont pathum Las Vegas ko pui larde umai hi Nevada State a omania manika Las Vegas a hian Joe Biden an thua soya Arizona mi puite u anti hluai maya pumodi hi Aizola ronzin ta se Haryana mi puite u tin min han address ve ta mai sela kan lom lo ngotang chuting de chuan Nevada mi puite hian Joe Biden hian vote me lo hi katia Vermont State ero Democratic lam chan tur an niang somthum pasarina Idaho State hian palian neya Republican Rukol State anni somthum parian na New Hampshire pali somthum pakona Virginia som pathum Republican lak nge ngai turanni somlina Illinois anni hian somni layan neya Democratic ho chakna tura ngayania ma se heipo hi Donald Trump hian ahui vekarin omta somli pakhatna New Jersey sompali le somli panhina Washington sompani te hi chuan an du vote mai ro se apoi reng lo somli pathumna Indiana sompakhat somli palina New Mexico panga somli pangana West Virginia panga somli parukna Iowa paruk heng state pali te hi chu anin chu ve viawang somli pasarina New York State ani state hian somni pakwa lain nei le Democratic Party chakna thin na nia khopui lian ber New York khopui hi Judah ho khopui ania Donald Trump an Judah te tana athil ti zong hi Judah te hian vote manga lom thuan soidon ani ngat chuan Donald Trump hian a hui to nge yang somli pariat na Wisconsin anni hian vote soman neya Donald Trump an alak me hle somli pakwana Kansas State hian parukan neya Republican Rukol State anni somngana North Carolina anni hian sompangan neya anin chu viawang Donald Trump an hui vek thungang songa pakhatna Wyoming anni hian pathum lekan neya Republican Rukol State bok anni ti hian Donald Trump le Joe Biden ten lar le izia han ngai tua mai ba ka hian lendin hunin thlau lutukte theitop chuwa pai thak an tumna lo hlo cham ta ka wanga American Stand Democratic Party rin na an hlona satdan turte Judah te le Indian American ten an vote chen don ema wangte le tuna Republican thunun state zong ten an vote le vek don baga anin thankal phung shima president ten term ni tal an lo chel tang pui thin dan ngai toin Donald Trump hian electoral college vote zali tal amu ngei arinom em ani engpo ni se rin thu mai ania Donald Trump hi atlave nul thei tho bokani turin thu ma hi thlengdik ngai kher hek lo le